Ase abarai aa banyare koba bagochorwa na abanainchi banyarire koba bakoborigwa kobwaterana rikoenekia buna banyare koba bagoikerania chiira chi'amagenderero echi banyarete koba bakoriera abamenyi chingaki chi'ekambeini. Aya nigo ayakwanwa rituko ria rero ase omosangererekano onyara koba gokoreta amo abarai aao Korwa ase ekaunti eyio ya Nyamira banyara koba bakomerana ase eparish ya Rangenyo ase ekerenga giogosangereria chibesa chirachi koba chikoenekia buna obwagachi naboigo amagenderero aa anyare koba akororekana ase eparish eyio. Gati y'abarai abanyara koba bagoikerana ase omoyega oyio nomobunge omochori bw'ekiama gia Jubilee Sabina Chege oyio onyara koba gakoboria okobwaterana kwabene naboigo kobaboria abaibori Banyare koba kobaika abana babo ang'e na kobasemia chingaki echi chi'omotimoko omotambe. Gati y'abarai abo boigo banyara koba goikerana ase ensemo eyio nomobunge bw'econstituency ya West Mugirango Stephen Mogaka, naboigo oria oborabu Patrick Osera boigo banyara koba bagokwanera enene ekerenga keria gi'eserekari enyare koba gegokeania rigori ri'amabuta naboigo rigori ri'ebinto bi'eng'encho ebigenderete koba bigokina ime ense ya Kenya. Buna Tata ere antomete, buna Tata ere antomete, obwanchani bobe ase more. Kuambia wamama, mkiona mama pahali mnajua mambo itakuwa sawa. Na wazee tunawapenda sana, kwa sababu hatuwezi kaa bila wazee, si ndio? Wakati chama chetu cha Jubilee yule ambaye alikuwa rais wetu alistaafu, hawa wajumbe walifanya heshima, wakasema chama ishikiliwe na mama. Walifanya vizuri. Na mimi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na pia yule alikuwa party leader wetu ameongea, mimi yangu nitasema as a nation let us move on, si tuendelee, kwa sababu mambo ni mangumu. Lazima tukae chini, tupangane, tuseme tutafanyia wananchi kazi gani, sio maneno ya kujitafutia cheo ama maneno mingi. Let us move on as a nation, na hiyo ndio itakuwa ujumbe wangu. Wakati siasa imeisha, mwaka imeisha, sasa miaka imebaki minne, si wananchi bado mnatuangalia, mnataka tuwafanyie kazi? So mimi ningesema wale ambao walipoteza, let us move on. Wale ambao pia walishinda, tushinde na tujue, tuache blame game, tuendelee na kufanyia wananchi kazi, kwa sababu miaka ni michache. Wakati ni mgumu sasa wa watoto wetu. Sisi vile tulilelewa, mambo hayakuwa mengi, lakini wakati huu watoto wetu, kuna maneno ya drugs, wasichana wadogo wanadanganywa, wanashika mimba, na sasa watoto wamefunga shule. Wamama, mtachunga watoto? Mtawachunga vizuri? Na sisemi kazi ni ya mama peke yake, kwa sababu hata wazee wako, lakini tungetaka wakifungua secondary school wale wanaenda waende msichana akiwa in one piece, not in two pieces. Vijana wetu wasipotelee kwa madawa ya kulevya. Ebinto mbikong'a chipa? Ebinto biakong'ire, ebinto biakong'ire, obogima bwakong'ire, echumbi yakong'ire. Basi ngire ng'a nimekwana. Kwa hivyo wale ambao muko serikalini, sikia kilio ya wananchi. We are not saying the government should not add taxes. We are not saying they should not add VAT. But there are some unnecessary ventures that the government is bringing onto the people. Gaki egento kemuna eki kia housing, ng'a affordable housing. Eki nokobeka kando abanto mbakwe? Yaya, eki nabo bakobeka kando gose obogima mbotiri mbobe.